nasze serca. Daj nam nadzieję, ucisz nas strach. Przebacz nasze przewinienia. Niech Duch Święty, który w nas mieszka, umocni nas, byśmy pozostali wierni nadziei obietnicy Ewangelii objawionej nam przez Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Abyśmy chronili wszelkie życie, przygotowali lepszą przyszłość.
ponieważ znaleźliśmy tutaj idealne miejsce, by zmierzyć się z tymi trudnymi tematami. I oto Kościół nam ofiaruje swoje słowo. W tę niedzielę czytamy Ewangelię i u nas, i we wszystkich katolickich kościołach całego świata, która idealnie wpisuje się w nasz temat. Oto bowiem mamy wspaniałą przypowieść Jezusa. Zaczyna się takim zdaniem, przypomnę tylko, Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza. Chcę właśnie zatrzymać tylko na tym jednym fragmencie, na tym jednym zdaniu, na tym jednym obrazie. Nie będę wchodził w tą całą skomplikowaną strukturę, jak ta zapłata wyglądała, zwłaszcza, że wśród nas nie brak kierowników, dyrektorów, menadżerów. Mają na pewno już to przemyślane, wiedzą, jak interpretować to Słowo Boże, wiedzą, jak je stosować w praktyce. Ale dla nas ten pierwszy obraz jest niezwykle twórczy, cenny i wartościowy. Byliśmy wczoraj w ogrodzie biblijnym, widzieliśmy model takiej winnicy. Możemy zatem sobie to wszystko dobrze wyobrazić. I Jezus ten konkretny fakt życia swoich słuchaczy używa, by powiedzieć coś ważnego o Królestwie Niebieskim. Bo przecież nie uprawia ekonomii społecznej czy jakiejś sprawiedliwości rozdzielczej. Mówi nam o Królestwie Bożym, o Królestwie Niebieskim. I tutaj jako ten model człowieka, który przygotowuje nam myślenie, właściwe myślenie o tym Bożym Królestwie, stawia dobrego gospodarza. Wiemy, że Ewangelia pokazuje nam Jezusa w takich dwóch bardzo popularnych obrazach. Jeden to jest dobry pasterz, drugi to dobry gospodarz. Wielu z nas pracuje na ziemi, w gospodarstwie, wie, na czym polega pasterstwo. Możemy im tylko podziękować, że jeszcze są, że jeszcze im się chce pracować. Kiedyś byłem pod Pińskiem, tak, na Żywiecczyźnie i widziałem tam, jak ten baca ze swymi juchasami pilnuje tego swego stada, tak sobie pomyślałem, podziękuję mu, że jeszcze to robi. Bo ja tak przegotując się dobre 2 godziny temu, wreszcie zrozumiałem, kim jest taki pasterz. Bo wszyscy mówimy o tym, ale tak naprawdę człowiek nie wie, na czym taka praca polega. Ja jestem z rejonu, gdzie pasterstwa nie było. Ale tam zrozumiałem, powiedziałem mu, dziękuję Wam, że to pielęgnujecie, tą tradycję, którą w zasadzie świat nie potrzebuje. Bo mamy takie technologie produkcji żywności i w ogóle i wszystkiego, że nie potrzebujemy takich. Jeżeli jeszcze są, to może też po to, by byli właśnie znakiem, tak jak ten biblijny ogród tutaj, byśmy zrozumieli, co nasz Pan, Mistrz i Nauczyciel Jezus Chrystus chce nam powiedzieć. Oczywiście produkują te wspaniałe sery, żywice i w ogóle, ale służą też tym. Tak samo i dobry gospodarz. Więc po pierwsze, możemy sobie powiedzieć, jeżeli jest dobry gospodarz i dobry pasterz, to znaczy, że może być zły pasterz i zły gospodarz. I takich nie brakuje, bo takich mówiliśmy. Tacy sprawili, że mamy problem, mamy ten kryzys ekologiczny, klimatyczny, mamy kryzysy społeczne, mamy różne nieszczęścia, z którymi próbujemy się zmierzyć. Choć wierzę, że wśród nas nie ma tych złych, są sami dobrzy, ale gdzieś oni są. Gdzieś oni są. I razem z nimi niesiemy odpowiedzialność za ten świat. W trosce o wspólny dom, pod tytuł encykliki, o ten świat jako wspólny dom. Wspólny dom dla nas wszystkich, dla wszystkich. I tych dobrych, i tych nieudaczników, i tych różnych innych, i tych, którym też służymy w tych wszystkich waszych
mamy problemy, mamy te kryzysy, o których mówimy. Mamy te toksyny, którymi próbujemy się zmierzyć i zneutralizować. I to w życiu społecznym, i w życiu przyrody, i w życiu ekonomicznym, i politycznym, i w każdym innym. One są. No i tu chcę powiedzieć to, co tak jakoś w tle mówię od samego początku, że nasz Kościół katolicki nie ucieka od tych trudnych tematów, podejmuje je. I chociażby ta encyklika jest świadectwem tego, że podejmujemy to, że rozważamy to, że próbujemy być tym duchowym przywódcą dla wszystkich. I tych wiernych synów Kościoła, i tych zagubionych, Czynili to wszyscy wielcy papieże naszej doby. Czyni to obecnie papież Franciszek. I studiując to nauczanie, słuchając jego głosu, miejmy tę świadomość, że nie brak ludzi, którzy znów, jak to powiedzieć dobrze, ciągle zasiewają nam zwątpienie, że to nie są tematy ważne, że to jakieś tam tematy takie śmieszne, że tyle jest poważnych tematów, a papież jakieś ekologii chociażby. Ileż to razy słyszałem o zwierzętach, no tak, o mrówkach i żabkach i tak dalej. To jest takie typowe próba ośmieszenia mówcy i tematu. Już starożytni eryści wiedzieli, że są takie techniki. Zamiast poważnie podjąć temat, no to zlekceważymy tego, który mówi o tym. I już jesteśmy lepsi. Już jesteśmy my w centrum. No można i tak, ale co proponują w zamian? Właśnie co proponują w zamian? Nowe centrum handlowe, które wyrasta na naszych parkach i w środkach miast, gdzie tylko konsumpcja i inne pokusy. Może jeszcze nasza generacja temu się oprze, ale coraz młodsi, coraz trudniej. Widzimy to. Albo te wszystkie gadżety, które zamieniają duchowość na gadżetowanie. Te tematy znamy, te tematy jako rodzice, jako wychowawcy musimy się zmierzyć. Musimy się z tymi zmierzyć i mieć odpowiedź. Dlatego sięgajmy do dobrego źródła. Sięgajmy do nauczania Kościoła. Zatem ja sięgnę jeszcze kilka myśli z ostatniej karty encykliki chcę Wam przedstawić. W tym kontekście, w którym się teraz znajdziemy. Jest niedziela. Zatem czym jest niedziela? Niedziela jest dniem zmartwychwstania. Pierwszym dniem nowego stworzenia, którego pierwocinami jest ludzkość wskrzeszona przez Pana, będąca poręką ostatecznego przemienia całej rzeczywistości stworzonej. Ponadto dzień ten zapowiada wieczny odpoczynek człowieka w Bogu. Tak więc duchowość chrześcijańska dopełnia wartość odpoczynku i świętowania. Człowiek ma tendencję, by sprowadzać kontemplacyjne wytchnienie do dziedziny tego, co bezowocne, co zbędne, zapominając, że w ten sposób odbiera się dokonywanemu dziełu to, co najważniejsze, jego sens. Naszym obowiązkiem jest włączenie w nasze działania bezinteresowności. Jest to coś innego niż zwykła bezczynność. Chodzi o inny sposób działania, stanowiący część naszego istnienia. W ten sposób nasze działanie chronione jest nie tylko od pustego aktywizmu, ale także od niepohamowania oraz wyizolowania sumienia, co prowadzi do dążenia tylko do własnej korzyści. Prawo cotygodniowego odpoczynku nakazywało powstrzymanie się od pracy 7 dnia, aby odpoczęło Twój wół i osioł i odetchnęli syn Twojej niewolnicy i cudzoziemiec. Odpoczynek jest poszerzeniem spojrzenia umożliwiającym ponowne uznanie prawa człowieka. W ten sposób dzień odpoczynku, którego centrum stanowi Eucharystia, rzuca
swoje światło na cały tydzień i sprawia, że opieka nad naturą i ubogimi staje się naszym osobistym zadaniem. Czy kiedykolwiek myśleliśmy tak o niedzieli? Czy taka perspektywa, taka głębia towarzyszy nam dziś, gdy zgromadziliśmy się tutaj na niedzielnej Eucharystii? Jeżeli tak, to gratuluję. Jeżeli nie, no to mamy tutaj inspirację. Mamy inspirację z pewnego źródła, z nauczania Kościoła katolickiego. A temat jest problemem, także u nas w Polsce. Wiemy, że po raz kolejny trwa batalia o niedzielę, jako wolny dzień, rzeczywiście wolny dzień. W czasach prymasa Glępa Kościół przegrał tą batalię. Wtedy wszyscy zachwycali się tymi obietnicami, złudnymi obietnicami kapitalizmu, że musimy mieć wszystko dostępne, otwarte, każdy sklep cały tydzień. I wtedy, jak kto pamięta, to ja to dobrze pamiętam, 70% Polaków powiedziało się, że nie chce wolnego dnia w niedzielę. Myślę, że coś się zmieniło od tego czasu przez te ostatnie 20 lat. Że zrozumieliśmy, że tamte pokusy to jednak są pokusy, to jednak nie przynoszą nam szczęścia i nie wiem, jakiejś tam szczęśliwości, że raczej komplikują nam życie, rozwijają rodziny i tak dalej, i tak dalej. A ci, co muszą pracować w niedzielę w tych wszystkich centrach handlowych, no to cóż mają za życie. Zatem wróćmy do tego. Ja wiem, że służba zdrowia ma inną perspektywę, inne tematy, ale oni jakoś też potrafią się z tym zmierzyć. Ci, którzy znają, wiedzą, że jest to ważny temat, których znam, wiedzą, że jest to ważny temat i potrafią jakoś połączyć swoje powołanie i to powołanie chrześcijanina do świętowania niedzieli. Zatem przyjmijmy tę zachętę. Przyjmijmy również zachętę, jak ojciec Albert powiedział na początku tej mszy świętej, by to wszystko robić razem z Maryją. Tutaj czczonej jako Matka Pięknej Miłości, a w encyklice nazwaną Królową całego stworzenia. Maryja, Matka, która troszczyła się o Jezusa, obecnie troszczy się z miłością i macierzyńskim bólem o ten poraniony nasz świat. Tak jak sercem przebitym mieczem upłakiwała śmierć Jezusa, tak teraz mam współczucie dla cierpienia ukrzyżowanych ubogich oraz stworzeń tego świata zgładzonych ludzką mocą. Żyje ona wraz z Jezusem, całkowicie przemieniona, a wszystkie stworzenia opiewają jej piękno. Przeczytanie, idealny cytat tutaj gdzieś do twego sanktuarium Kościoła. Przyjmijmy go również i my. Niech zapadnie w nasze serca. I idźmy z tym wszystkim przez nasze życie, realizując to nasze piękne powołanie najlepiej jak potrafimy. Bo jak już mówi papież już w ostatnich paragrafach encyklik, u kresu naszego życia spotkamy się twarzą w twarz z nieskończonym pięknem Boga. I będziemy mogli z radosnym podziwem odczytywać tajemnicę wszechświata, który wraz z nami będzie uczestniczył w pełni bez końca. Cały świat, całe stworzenie, tak jak kiedyś w raju, będzie też na końcu czasu uczestniczyć w pełni rzeczywistości razem z Bogiem, który jest Panem wszystkiego. I w centrum tego świata stale obecny jest Pan życia, który tak bardzo nas kocha. On nas nie opuszcza, nie zostawia nas samych, bo definitywnie zjednoczył się z naszą ziemią, a Jego miłość zawsze prowadzi nas do znalezienia nowych dróg. Do znalezienia nowych dróg w powołaniu życiowym każdego z nas. Jemu i będzie chwała. Amen. Bogu niech będą dzięki za ten czas, który nam dał, za te 3 dni. Drodzy ojcowie, serdecznie Bóg zapłać za
bardzo ważna. W tym roku poświęciliśmy ważnemu tematowi na nasze spotkanie ekologii. Ojcze Stanisławie, chcę bardzo serdecznie podziękować za taki właśnie jasny, klarowny, wyraźny przekaz, że to my właśnie jesteśmy odpowiedzialni za ten świat. To Pan Bóg w nasze ręce złożył ten piękny dar. I to, co my zostawimy przyszłym pokoleniom, to od nas zależy. I to nasze, jak powiedziałeś, zaświecanie nie tylko środowiska, ale też zaświecanie naszych serc, to jest nasze dzieło. I za wskazanie tych ważnych punktów naszego życia, naszych relacji, naszego bycia razem, za to składam serdeczne pozadość. Od lat, Ojcze Stanisławie, zajmujesz się, jesteś zaangażowany w edukację ekologiczną, gdzie mówisz o promocji proekologicznej. Prowadzisz liczne spotkania. Życzymy, by Twoje przesłanie padało na żyzny grunt. Będziemy Cię wspierać swoją modlitwą i pamięcią o Twoich działaniach i zmaganiach. Wielokrotnie wskazywałeś, że to jest rzeczywiście bardzo trudny temat. Ale macie kartki i tekst, który na zakończenie będziemy śpiewać piosenkę. Drogi Ojcze, to jest też przykład, że to się dzieje w naszych sercach. To nam uświadomiłeś, że my tym żyjemy. Pozwólcie, że przeczytam refren. Więc kochajmy to wszystko, co nam dałeś. W śpiewie ptaków znajdujmy Boży dar. Bo co będzie, gdy tego wszystkiego nam zabraknie? Gdzie się skryjesz, gdy z nieba popłynie słońca żar? To jest dopełnienie też Twojego przesłania. I encyklika Ojca Świętego Franciszka Laudato Si, która mówi właśnie o tym, że mamy chwalić Pana, ale właśnie w miejscach, które są wszystkim przyjazne. Zabraniamy Ci o naszej pamięci. Dziękujemy pięknie za ten, powtarzam, jasny, klarowny, padający w serca przekaz. No i do następnego razu, tak? No to wszyscy zadowoleni? Pokażcie, jak się cieszycie. Cudownie. Dziękuję bardzo. Wszyscy razem, hip hip hura, hip hip hura, hip hip hura.